Eksperimen campurin slime sama bubuk puding. Bisa nggak ya? Oke, langsung kita coba. Nah, ini aku udah nyiapin bubuk pudingnya. Sekarang langsung kita tuangin aja. Jujur ini pertama kalinya aku tuh lihat isi bubuk puding. Soalnya dari dulu tuh aku nggak pernah bikin puding sendiri, guys. Biasanya dibikinin, kalau enggak beli puding yang udah jadi sih. Jadi mohon maklum ya guys kalau aku agak norak. Ini pas aku campurin beneran slime-nya nggak berubah sama sekali guys teksturnya. Tapi kaget banget, ternyata warnanya jadi warna ungu kayak gini guys. Slime-nya nggak berair sama sekali dan teksturnya juga masih bagus. Warna ungunya juga lucu banget. Akhirnya eksperimen kali ini berhasil. Habis ini cobain apa lagi ya? Komen di bawah.